Nyob zoo tag nrho tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav coj nej los saib txog ib tsob tshuaj. Tsob tshuaj ntawm no kuv tsis paub hais tias xyov nej teb nej chaw nej hu li cas, tab sis raws li uas peb ib txwm siv thiab peb ib txwm hu no ces peb hu hais tias tsob tshuaj pawj dej. Nws nyob raws nruab dej li no xwb, nyob raws ntug dej xwb tsob tshuaj no. Tsob tshuaj nplooj ntev ntev thiab lub hauv paus ces nws ua ib co uas kav ntev ntev tsis tsawv ntawd yom. Tsob tshuaj no zoo siv rau tus neeg mob ceg tuag tes tuag taw los yog lawv tias a mab phaj. Tshwj xeeb yog nyob rau sab Meskas, cov laus muaj muaj mob ces lawv tes taw tuag, ces yuav tau siv cov no. Tsob tshuaj no yog tsob tshuaj koj coj mus rhaub ntxuav, ces thiaj yuav ua rau koj tus neeg ntawd sab tes los yog sab taw nws rov qab ua tau hauj lwm. Ho yog koj tsis siv tsob tshuaj no no ces tej zaum koj yuav ua ib tug neeg tuag tes tuag taw mus li los kuj paub tsis tau, yog tias koj tsis paub lwm yam tshuaj. Tab sis yog hnub no koj los pom kuv tsob tshuaj no lawm no ces txhob ua siab deb es koj saib koj mus muab rau koj cov neeg siv los yog tias koj teb chaws tsis muaj no ces koj hu rau kuv, kuv mam li mus muab rau koj los yeej tau. Nyob li peb sab teb chaws Nplog no kuv xav tias yeej qhov muaj yog qhov xyoov ntau xwb. Cov tshuaj no nws nyob raws ntug dej xwb na. Tsis paub hais tias lwm qhov seb puas muaj, tab sis zoo li peb sab uas teb chaws Moos Cab no ces yeej muaj ntau kawg nkaus cov tshuaj pawj dej no. Yog li ntawd hnub no kuj yog hais tias muaj sij hawm, muaj ib tug txiv ntxawm nws tau kom kuv tuaj muab tsob tshuaj no rau nws, nws tias nws sab tes ntawd nws tsis muaj zog lawm, zoo nkaus nws ua tsis tau hauj lwm zoo. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li tuaj muab tsob tshuaj no coj mus rau nws rhaub ntxuav nws tus kheej. Kuv thiaj li muaj sij hawm thaij los rau nej saib kom peb cov Hmoob ho tau kawm tau paub ua ke, kom tus ho tsis muaj nyiaj yuav mus kho tom tej hoo maum los koj siv tej tshuaj no coj mus pab rau koj tsev neeg los yog koj tus kheej. Vim tias txheej laus thaum ub qe qe dub ces peb tej tshuaj ntsuab thiaj li ploj hloov mus tag lawm. Yog li ntawd niaj hnub nim no peb thiaj tsis muaj tshuaj ntsuab siv lawm. Peb thiaj siv tej tshuaj luam ces thiaj muaj muaj khe mis thiaj ua haj yam rau muaj phum kab thov los yog hais tias muaj kev puas tsuaj rau peb tus kheej. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj los muab tsob tshuaj no thaij tso qhia rau peb tau paub tau kawm ua ke. Kuv tsuas coj peb los sib ntsib li no xwb, sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau.